Diyos maray na hapon sa Indugabos, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, urog na sa laugan Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa opening hymn to our novena to Saint Padre Pio. As we chant or pray with lasting faith, bless, O Saint, thy gift of grace. For thy precious life which in joy I bear, men and men, O our Saint is free. Patron Saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sides to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. As we lift our hearts, happy voices call, dreaming grace like pristine dawn. For the light of Christ our saints have shone, be a strength when we are home. Patron Saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sides to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Humble Saint Pio Petrarchina, you who love the Roman Catholic Church, pray for us. May the Master send workers to the harvest and give them the strength and knowledge needed to be children of God. Pray that our Holy Lady will unite Christian people everywhere, comforting all of them under the one great house of the Lord, the lighthouse of our salvation in the storm of life, just as a lighthouse is a beacon for safe return when there is a storm at sea. Please kneel. Efficacious novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio Petrarchina. Dear God, you generously bless your servant, Saint Pio Petrarchina, with the gifts of the Spirit. You mark his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son, endowed with the gift of discernment. Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With the reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Petrarchina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio Petrarchina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer to Saint John Paul II, to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize the poor and suffering, the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how I easily abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you.
Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way. And for that, I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death I want to be one with you, if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Lord. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day min sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit huli kan samong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina an padusang balikan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, linog asin iba pang natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamomoton na ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurugan kapong nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudes Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Biyernes sa enot na semana kan Kwaresma. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat para sa 60th birthday of Maria Reina Monzon by Mr. and Mrs. Aaron Monzon and family. Pasasalamat man kang Marano family, Christine Baniel, Nefreteri Nicolas, LJ Dumalaon, Fe Oronia and family, Cheryl S. Morta, George Dino and family. Espesyal na kahagadan for Ezra Baldo,
to pass the upcoming engineering exam, kahagadan ni Angel Halili. For healing of Christina, kahagadan kan sa iyong mga friends. For safety of my husband by Cheryl S. Morta. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Gregorio, ni JC, kahagadan ni JC Trajada. Abraham kan Balonso family, Adrian kan Los Baños family, Robinson ni Michael Magdasok and family, Erlinda kan Nabo family, Carlos ni Maria Zarina Monforte, Jose kan Relente family, Crescenciano Asin Asuncion ni LJ Dumalaon, kay Rosa ni kahagadan ni Fe and Phoebe, sa kalag ni Manuel Sr. ni Nita Asin Marlon, kahagadan kan Cuevas family, kay Pedro Asin Francisca, kahagadan ni Fe Oroña and family, Gresita kan Belesa family, Adolfo, kahagadan kan sa iyang pamilya, asin man sa kalag ni Senaida, ni Jennifer Imperial. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Diyosin dumulog sa Diyos nin pagkamot, sa iya magsaramba, sa Diyos at uyang Ama. Sa ngaran ka Ama, asin ganaki, asin gan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasin gabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa gabos mga tugang. Maray na hapon man, Father. Akuntan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tiragasala ko rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, warasan sa imong mga paratubod, na magkanigong magandam para sa gawe nin Paskwa, tanganing anpadusa sa hawak na solemneng pinunan, magtaw sa gabos nin pakinabang sa mga kalag. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Kunan maraot na tao magsuhay sa gabos na kasalan na sa iyang ginibo, asin magkuyog an kan gabos kong pinagbubuot, magibo kan matanos asin maninigo, totoong gayo na siya mabubuhay, dai siya magagadan.
Ang gabos na kasumbikala na sa iyang ginibo, dai nagigirumduman. Siya mabubuhay, huli kan katanosa na sa iyang ginibo. Taano magugma daw ako sa kagadanan nin maraot na tawo? Bako daw na anbuot ko, iyo natalikdan niya ang karatan, asin na siya mabuhay? Tara, kun ang banal na tawo magsuhay sa iyang kabanalan, asin gibuhon ang karatan, arugon niya ang karumputan na ginigibo kan maraot na tawo. Mabubuhay daw ang siring na tawo? Ang gabos na kabanalan na sa iyang ginibo, dai nagigirumduman. Huli kan sa iyang kasumbikalan, asin huli kan sa iyang pagkasala, siya magagadan. Alagad masabi kamo, bakong matanos ang gibo nin kagurangnan. Maghimati kamo harong ni Israel, bakong matanos ang sakong gibo. Bako daw na an sa indang gawi iyo ang bakong matanos? Kun an banal na tawo minasuhay sa iyang kabananan, tanganing mga magkasala asin nagagadan, siyam nagagadan huli kan karatan na sa iyang ginibo. Kun an maraot na tawo minatalikod sa karatan na sa iyang ginibo, tanganing makagibo kan tama asin matanos, siya mabubuhay. Huli ta pinaghurup-hurupan niya, asin tinalikdan niya ang mga kasumbikala na sa iyang ginibo, siya mabubuhay ng God, dai siya magagadan. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kung ihayag mo ang sa samong kasalan kagurangnan, si Isay ang makakatios. Kung ihayag mo ang samong kasalan kagurangnan, si Isay ang makakatios. Hali sa kairaruman, minaagrangay ako sa imo kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ako, hinanyuga ang tingog nin sakong pakimaherak. Kung ihayag mo ang samong kasalan kagurangnan, si Isay ang makakatios. Kung pagbilangon mo kagurangnan ang sakong mga karatan, kagurangnan si Isay ang makakatios. Alagad yaon sa imo ang kapatawaran, tanganing ika pag-arangon. Kung ihayag mo ang samong kasalan kagurangnan, si Isay ang makakatios. Naglalaom ako sa imo kagurangnan, ang kalag ko nagsasarig sa imong tataramon. Ang kalag ko naghahalat sa imo kagurangnan, siring sa bantay na naghahalat nin kaagahon. Kung ihayag mo ang samong kasalan kagurangnan, si Isay ang makakatios. Huli tayaon sa kagurangnan ang pagkaherak, yaon sa iya ang kaligtasan, asin si Israel sa iyang ililigtas sa gabos na karatan. Kung ihayag mo ang samong kasalan kagurangnan, si Isay ang makakatios. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Magayonon, mamison, tataramon in buhay. Magayonon, mamison, tataramon in buhay. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, kunan sa idong katanosan, day lumampas sa katanosan kan mga eskriba asin fariseyo, day kamo makakalaog sa kahadayan ni langit. Itinukdo sa indo nan sa tong mga magurang tinugon, day ka maggadan. Asin ang nakagadan, huhukuman kan tribunal. Ngunyan sinasabi ko sa indo, ang naaanggot sa tugang, huhukuman kan tribunal. Ang nagmumuda, huhukuman kan sanggunian. Ang magsabing rungaw, sisilutan sa kalayo nin Gehenna. Kaya kun madulot ka nin atang sa altar,
Asin magirumduman mo an sa imong tugang may maraot na buot sa imo, bayaan mo an atang sa altar. Asin makipagulian ka sa imong tugang. Dangan magbalik ka, asin idulot mo an atang. Tulos makipagulian ka sa imong kalaban, mantang yaon ka pa sa dalan. Tibaad kun itao ka sa hukom, asin itao kan hukom sa pulis, asin ilaog ka ninda sa bilangguan. Totoong sinasabi ko, di ka makakaluwasag ko na dai mo mabayadan ang huring sentabo. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa inugabos mga tugang. Sa pagpapadagos niya to sa pagurup-hurup kan mga tema kaining sa tuyang panahon kan Kwaresma, pinagtatauan kita kisaro na naman na importanteng pagpapagirumdom na importantihon ang panlaog na disposisyon. Digdi sa enot niya tong pagbasa hali sa libro ni Propeta Ezekiel, sinabihan kan Diyos sa pagi ng kan propeta susayang banwaan na sinda huhukuman. Asin man ang sindang destiny o ang sindang faith, they man na-determine beforehand. Kung di na-determine sa paagi kung anuan sa tuyang ginigibo, kung anuan sa tuyang pinagtataram, kung anuan sa tuyang pinapahiling sa tuyang kapwa. Warang tawo an condemned from the beginning. Perming igwang pinagtatao an mahal na Diyos nin oportunidad tangani na magkaigwa nin pagbabalik loob sa iya. An sa tuyang kagurangnan pinagpapagirumdom digdi sa enot na pagbasa matinao. Bako sa nasa pangaipon niyato kundi lalong-lalo na sa iyang pagkamot asin pagkaherap. Day nawawara ang sa iyang pagkamot sa satuya. Kaya pinagsabihan niya sa iyang banwaan na ito nga yung pinagkukonsidera na banal. Pwede na magkasala asin man mapaduman sa impyerno kun dai ini mapatawad kan mahal na Diyos. Mantang ito man na pinaguhuna niyato ng mga tao na pinagkonsidera niyato na mga makasalan asin maati. Pwede lugod sindang masalbar kun maghagad sinda ning kapatawadan sa satuyang kagurangnan. So pinagtataw sa tuya ining konsepto nin paglaom na despite our sinfulness, despite kan mga pagkukulang niyato, igwa pa man giraray nin pagkakataon tangani na makapagbakli kita asin man maglakaw duman sa dalan na pinagpapalakawan sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Digdi sa Ebanghelyo, nadagog niya to si Jesucristo sa iyang pagtukdo. Sinabi nga ya kay ito sa indumang kamagurangan na di ka mo maggadan. Asin ang nakagadan, huhukuman kan tribunal. So mga Fariseo, asin mga eskriba kay itong panahon, nagpundo na sindaduman. Kaya minatao si Jesucristo nin bagong interpretasyon. Di niya mabinabago sulay, di niya man pinagbabago so 10 Commandments, kundi pinapararom niya. Ang sabi kan sa tuyang kagurangnan, mas importante nga ya sa imong panlaog na disposisyon. Ano man ngay kung di ka manggadan sa imong tugang, pero dagit ka. Ano man ngay kung di ka manggadan sa imong tugang, pero sige mong muda laban sa inda. Ano man ngay kung di ka manggadan sa imong tugang, pero inaapod mo sindang raka o lulong. Mas importante ang panlaog na disposisyon. Tas sabi niya ito, nakaaging Domingo na, sinabi sa tuyang kagurangnan, hali sa satuyang mga puso, diyan minahali ang gabos na karatan. Bako sa pangluwas na nakakapati sa tuya, kundi nasa panlaog ang nagkakausa nin karatan.
na-imagine ko ining pagsabi ni Yesu Kristo na kung may nagdudulot ka ngaya sa altar, as sinagirumduman mo na may kadagit ka, bayaan mo ngaya ansay mong atang sa altar, asin makipag-ulian ka muna sa imong kaiwal. Siguro kung yaong kita digdi, mauruli kita gabos, one way or another, igwa kita ning kaiwal. One way or another, igwa kitang nakulugan na buot. Well, pinagsasabi sa tuya na kung muya talaga nyato na magsirbi, kung muya talaga nyato na mag-omaw sa tuyang mahal na Diyos, it begins there. Bago ka pa magpara-omaw, as magparataram nin Alleluia, asin Hosana, sa satuyang kagurangnan, ayusun mo muna ang sa imong pakikipagrelasyon sa imong kapwa. That is why during this period of Lent, we are also being reminded of our very calling, our vocation as Christians. Yes, we are called to spend time with the Lord in prayer. Yes, we are being called to practice abstinence and fasting. Yes, we are being called to help others through almsgiving. Pero baliwala iyan kunan sa tuyang interior na disposisyon harayo sa satuyang kagurangnan. So hagadon niya to sa Santa Misang ini, nalugod ang satuyang isip asin mga puso makatuhok dumanman sa isip asin puso kan sa tuyang mahal na Diyos. Ining mahal na Diyos day ni na nag-aapod sa tuya na magbakli, na malinigan ang sa tuya mga isip asin mga puso, asin magpapagirumdum sa tuya iyan, kan sa tuyang natura bilang mga Kristiyano, bilang mga namumutan na aki kan sa tuyang Diyos. Amen. Yan uli lamang sa Diyos na nag-iponin kabos. Minaray kitang gamiton, kan sa tuyang kagurangan, sa pagbalangibog niya, kan katalinggasanin gabon. Magpapibikaw mga tugang tanganingan sako as sinansay nung atang makumalugod kan Diyos samang makakamhan. Ako man lugod, gan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan mahera ka sa mga nagdudulog sa imo, sa pagngayo-ngayo, asin pag-ako kan mga dulot, asin pamibi kan sa imong banwaan. Biri ka ang puso migabos pasiring sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat batano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhada daing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli kay ini madaugming mga parakasala ang kapabaw-abawan. Asin sa pagdulot din kabuhayan sa mga nangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kaiba kan mga day mabilang na angeles, sarong tingog kami naguumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang lagi
Kagurangnan ni Kadanggadan Banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kini, tenian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kini, tenian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapayag, sagod na ikahamag na to. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inak ang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin binatuod kang Diyos no nakawalian, nangahas kitang magsabi, Ama niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ni siring sa langit. An sa mong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwidawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itirataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kunen pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabon kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabon kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabon, tawi kami katuninongan. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan manggasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalagmaw umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Biyaya nin Diyos Ama, madya kamong mga napapagan, asin napapahat sa mundo. Kapan asininom kamo, kan grasyang dulot ni Yesu Kristo. Jesus ang arang nin kaligtasan, dugo na bayad sa kasalan. Ako
Mamibi kita. Kagurangnan an banal na kaginhawaan kan sa imong sakramento magbago sa mo, asin kaming lalinigan hali sa daan na pagkabuhay, gibuho na makabalyo sa kaburunyugan kan misteryo nin kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. The unending things of the human race, pain and fret, we gain release. Pregnant perfumes blowing the garden fair, this comes but only once a year. Patron saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sight to thee weekly. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful you. Good evening po.